Korinth thot khatna bung 11 chang 3. Ahivangin Christa chu pasal jouse luchang ahi a, pasal chengse numei luchang ahi. Chule Christa luchang Pathen ahi chu heleu chun kalung ahi. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Tuni hin pate nikho ahi toh lhonin, pate mopohna chi nga iseidoh nom uvin. Khat chu hile, pate hi insunga dinga lamkai, ahilou jongle puitu ahi iti diu ahin. Nina chu hile, pate hi insunga dinga hi natong ding, nasemtu hiding ahi, iti diu ahin. Athumna, pate hi insunga hi kitah diu ahi, ti isei diu ahin. Alina chu hile, mipa jong hi insunga hi thil thah thah ajil jil jing ngai ahi, tia isei diu ahin. Angana chu hile, mipate hin insunga hi ngailutna ahin polut diu ahi, ti hi. Tunia hiche mopohna nga ho hi ihin tahlang diu ahi. Akhatna chun ahile, mipa kiti hi insunga dinga hi puitu, ahilou jongle lamkai hiding ahi. Ajeh a Bible chang sim u chun, numei ho luchang chu pasal ahin, pasal luchang chu Christa, Christa luchang chu Pathen ahi. Iluva hi mit jong uma, bil jong uma, na jong uma, kamam jong uma, ilhoh jong uma, apoimo chengcheng kiti le la, adang a jong apoimo um thouvin. Hijongle ilusung uva hi, iga vetna le hin, hin theina, dam theina, gel theina, mu theina, jah theina, nah theina, abona um ahin. Hia chu thil khat ibol dinga jong ilua kipan ahi ti hi imu cheh uvin ahi. Hia chu insunga hi aluchang chu koi ham iti ahile, mipa chu ahi. Hia chu aluchang mipa, insunga dinga aluchang chu mipa ahile, mipa chu khomuna um ding, mipa chun khojahna jong anei ding, mipa chun thil anam agimtui le agimtui lou jong ahet ding, mipa chun ngaitona jong anei thei ding, mipa chun ahile seitheina jong anei thei ding. Mipa chun hilai hi thil tamtah hi agel dinga hung lha ahi ti chu imu uvin ahi. Insunga hin mipate ho hi amasa jo ding, akipan masa ding ahi. Tulai mipa tamtah hi ina hi mo um chu, ajinu akipat lou a le amipa kipan lou. Maicham sem ding tile a inneipi kipan ding. Ahilou houin kai che ding tile inneipi kipan ding. Sum hol ding tile inneipi kipan ding. Chapang ho lekha simna ijakai tile inneipi kipan ding. Tama tam ahi. Abang chu a inneipi kipat jou a chu, a inneipi genthei val in achate sim sim le, achate hung kipan ahi. Ahin adih jo chu ipi ham tile, mipate hi insung uva dinga hi amasa ding ihiu ahi. Adam le Eve chu chonse chu. Eve hin thei chu ala aneh a, adihtah chu Eve chu chonse masa ahi chu. Ahivanga chu Pathen in ahin kou a chu koi akou ham tile Adam ahi. Ipi dinga Adam akou ham tile Adam chu insunga dinga aluchang ahi. Hia chu mipate ho hi amasa jo ihi diu ahi. Ti pa hi iga sulang nom in ahi. Ole, mipate chu insunga hi amasa ding ahi. Hichea chu amasana kichai ipi ti machat ding ham tile, mipate hin Pathen nung adel diu ahi. Pathen seijui hina hi anei diu ahi. Bible chu a textbook u hi ding ahin. Mipa chun, napu umdan dan in umtang, napi umdan dan in umtang, napa umdan dan in umtang, nanu umdan dan in umtang ti chu kipa um ahi chu, thilpha hile kipa um ahi, chonset hilou ahi. Ahivang adih jo chu, Pathen in asei bangin umtang, Pathen thun asei bangin hinkho mangtang ti chu, mipan ahin sei ding chu. Hia chu, amipa chu aluchang hi, aluchang chun, Christa chu aluchang a akoi louva, ama seh seh chu alua pana, Christa thu a insung apui lou le, hithei dehdeh lou ding. Ahin hia chu, mipate ho hin, insung ipui nauva hi, api thu jong sei ding, apu thu jong sei ding, ei thu jong sei ding ahi nai. Amavang, insunga lhagao dinmun a hi, Bible ahi ngai, Pathen thu hi ngai. Pathen thu a insung ipui dinga le, ei chu Pathen thu a lut masat hung ngai ahi. Mipa hi a, ahivanga chu a insung apui dan. Ama hinkho apui jong kipa um, ajinu hinkho apui jong kipa um, api le apu koi koi hinkho apui jong kipa um ahi. Ahivang apuina dih jo chu Pathen thu a apui ding ahi. Ajeh chu ama jong chu insung luchang ahi vang, ama chunga chu Christa um nalai ahi. Christa dei banga apui ding pa chu hung hi. Chule mipate hi insunga hi aluchang hinauva hi pastor role jong ilah diu ahi. Pastor bang banga hinkho iman diu ahi. Mipa chun a insung mite chu houin a apuilut ding ahi. Houin a apui ding, houin kai a apui ding, taokhomna apui ding, Pathen houna apui ding, vahchoi lasahna apuilut ding ahi. Hiche bang banga chu mipa chun houin a thu kisei la kisa ho, worship kibol le taona kimang ho jouse chu a in a anung puilut kit ding ahi. Tuni mi tamtah, ahilou le mipa phabep hi houin hung vang uva, in uva hi ichateu um maithei chu. In uva hi houin kai nomlou um maithei chu. Ahivanga pastor nahi, insunga pastor role nalah jeh a chu, nahung tengle, nahung kilhon, nakilhon lou chu, ajeh chu, abang tengle, boarding masa nanei khah le, na insung mi nadalhah phat jong um ve ta. Kilhon theilouna phat um ve ta. Amavang chun na insung mite jouse chu, houin nakaisah jou ngai, taokhomna napui jou ngai. Tua hi nadalhah ijat um am ti chu question ahi. Hichu kidoh dinga deium khat ahi. Hichea chu kichai louva chu houin ikai phat, inung che phat le hin, nang chu pulpit a nadin thu nasei, stage a nadin la nasa, taona naman, nahal a nahal ahi chu. Mi jong ahal a hal. Ahivang in nanung lhun phat le, pulpit a isei ho khat jong kijui lou. Nalasah ho jong khatcha in a umlou. Nataona man ho jong in lama khat jong nachan jong mulou, koima chan mu theilou ti um ahi chu. Hijeh chun pastor iti tengle ahahna chu isei jouse hi ihinkhoa kimu louva le koiman imacha ding eiti jilou chu. Hijeh a thusei ahah ahah ahi. Inop nop sei ding tile chun sei ding tama tam ahi. Ahivangin eima hinkhoa kilang lou ho hi isei tengle Pathen jong mangcha dehlou khat ahin. Khonung le ei dinga boi jo ahi. Hichun insunga mipa te ho hi amasa jo ding ihiuvin, hiche amasa jo ding ihi sehseh uva kichai louva chu Pathen thua insung ipui diu ahin, hiche Pathen thua insung ipui uva kichai louva chu insunga hi pastor tobang ihiu ahin, insung mite hi eihon pastor hina inei diu ahi. Hichea chu kichai louvin mipa khat chun insung hi aventup ngai ahi. Hijeh chun avenbitna dinga chu mipa um ahi. Tekahna bangin minu chunga thilse chu ding, chate chunga thilse chu ding, tahsa hile lhagao hile insung avengtu hi ding ahi. Vaichat galsat ding, ahilouleh themjina lama galsat ding, lhagao lama galsat ding. Lhagao lama insung attack ding ahile mipan aven ngai. Ahilou jongle tahsa lama insunga insukha thei ama le mipan aven ngai. Ahivanga tulai hi mipa tamtah hi insung vengtu hilouvin, insung suse hi mipa atama kitam ahi chu. Minu ten ipi ham khat abol a le mipan asuse ti ho. Sum le pai hol hung um, mipa in abona amanchai. In le lou, minu le chaten in le lou hin lam, hin lam, hin lam intin. Achaina tengle mipa chu aduhdah lou ahile chun achaina le mang kei thei chu. Ahivanga Pathen in nakhut le nakeng ho jouse hi na insung le naji nacha venbitna dinga napeh ahin, na insung suhsetna ding le Pathen in goulu penpen napeh ho suhchatveina dinga eipeh u hilou ahi ti hi iga sulang nom uvin ahi. Mipa tamtah vang hi insung avenbit lou chu, venbit malala, sum jong asuhmang ding, in le lou jong asuhmang ding, chate naote jong ipi ham akhut thagum a jat chom chom abol ding, an neipi jong hitia chu abol ding tamtah um e ti hi isulang nom uvin ahi. Anina chu ahile, pate hi, insunga pate hi natong hi ding ahi. Bible ivetna le Genesis bung 2 chang 15 chu hiti kijih ahi. Chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, ahon lei bol ding le angah dingin apansah ahi, ti chu. Genesis bung 3 a hi chonset hung lut ahi chu. Genesis bung 2 a hi chonset umlou lai hi chu. Chonset um masanga hi natoh hi um ahi ta chu. Ulsa longa natoh bou hi chonset jeh a i ulsa long hin tin. Amavang chu chonset masanga hi natoh hi Pathen in Adam le Eve apehsa ahi chu. Pathen jong hin ni gupna asep ahi chu. Tekahna bangin eiho simdan le Israel te simdan chu kibang chu hilou ahin, hijongle eiho simdan ga kisei le Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ni gup sung hi Pathen na asep ahi chu. Ni khat nin chuchu asem e, ahoi e. Ni ni nin chuchu asem e, ahoi e. Ni thum nin chuchu asem e, ni li nin chuchu asem e, ni nga nin chuchu asem e, ni gup nin mihem asem e, ni sagi nia kichol ahi chu. Hijeh chun i Pathen u jong hi natong Pathen ahi. Chule asem Adam le Eve jong natong dinga akoi. Hijeh chun natoh hi chonset hilou ahi. Natong lou joh hi chonset ahi. Hijeh chun insunga mipa hin na atoh ngai ahi. Natoh chu chom chom hi maithei, rickshaw tor hi maithei, kol chu heh hi maithei, office kai hi maithei, ahilou jongle ama chu thingchan jong hi maithei, ahilou jongle online a natong jong hi maithei, computer a natong, xerox bol jong hi maithei, Ahilou jongle ama chu medical doctor le nurse jong hi mai thei. Natoh chu achom chom hiding, amavang natoh chu Pathen in mipa Adam jong apehsa ahi. Hia chu mipa ten insunga hi natoh ding ahi. Mi abang hin natoh hi chonsetna ilah u ahi. Ahivang natoh hi chonset hilou ahi. Paul in ipi asei em tile, natong lou chun bu jong neh da, nati chu. Na natoh lou a bu neh da, nati chu. Paul in Timothy lekhabu a asei chu hile, a insung mite kivetkol jou lou, ti chu. Ahi dia ama insung mite ding ngaito lou chu, atahsan aledoh ahitai ti chu. Tulai mipa tamtah in ive leu chun natong lou atama tam ahi. Noptah um. Ajite natoh ding, achate natoh ding, aman tong lou hel. Ajite chu jingkah pung 2 ahin teng le, New Bazar lama chen tin, mega cho uvin tin, mi toh hung kichu kit nalai ding, imu chim lou a che ding. Aban teng le ahin poh ding, veng jouse a ajoh ding, ahilou le mun khat a atoupi ding, nilhum lhum a ahin toupi ding. Ahung lhun phat le, ajipa chu nomtah a TV remote control a anim ding. Ahung lhun phat le, ijat namu em tile, 500 kamu, 50 hung choi ti kadon tange ti um chu. Hia chu atong chu minu hi, atong chu chate naote, hiti hi aum in ahi. Amavang nadam lou jeh ham, nakum atam jeh ham a natoh lou chu chom ahin. Dam jong dam nalai, akum jong chapang cha hi nalai, ahivanga chu ajinu tohsah sah jeng, achate tohsah sah jeng, ahilou jongle lam chom chom a hinkho mang mang jeng ti hi dihlou ahi, ti hi iseidoh nom uvin ahi. Chapang kiti ho hi anu le apan aneh ding apeh hi, aholpeh hi chu. Chapang ho hi. Ahia chu nungah gollhang iti teng le, amaho le amaho hi akihol u ngai hi chu. Eiho bang chu ji inei a ki inchon kibol hi chu. Abang didi chun ahile, achapa alenpen pa um, aneojopan ji ahin nei. Ji anei a chu inchon got na le, aneojopa nom lou lai. Hepa, nei inchon le neh ding kanei lou ding ahi ti. Abana chu cha khat le ni nei jou a inchon got le nom lou lai, ipi kaneh ding ham ti. Achaina a inchon nana. A inchon a jong chu gas box toh, ipi ipi toh, washing machine toh inchon tha. Diaper jong tamtah inchon tha. Ahivanga chu gamkhangtou te ho bang, mikang te ho le, adang dang ho chu, nungah hile, gollhang hile, ji nei hih jongle, pasal nei hih jongle, kum 18 alhin a le, a inchon u chu. Ki inchon hi mai. Inchom a cheng ding, a in jong akihol ding, in bahar a chen nom le, in alo nom le alo ding, achoh nom le kichoh ding. Gas jong akichoh ding, almirah jong kichoh ding, sangkhol jong akichoh ding, van jong abon a kichoh ding, ama le ama hing ding. Anu le apa koma hi sum thum thum lou ding, hichu mi gamdang ho umdan hi chu. Hichi tabang chu hiding chat chu idei u ahin, amavang eiho lah chu lhung jou lou ahi. Hijongle tulai hi nungah gollhang ho jong hi, eima kum 18 hi a, 20 hi a le, idon a hi, inu ipa koma sum thum thum talou dingin, idon a eile ei kivah ngai hi chu. Ivan beh chu, i dress beh chu kichoh ngai hi chu. Phone idei jong chu kilo ngai hi chu. KFC ilut nom jongle chun khohlou chu la galut na, ei sum kiman ngai hi chu. Gollhang kimkhat in nungah ho akou a, KFC a apui a, ahivanga sum chu anu koma kithum mai chu. Hiche chu chonset hilou chu, chonset hilou vanga hiche chu hi da le dei um nalai hi chu. Hia chu chapang chu la nu le pan sum apeh ngai chu nasem theilou hintin. Amavang chu nungah gollhang ahi phat le, amaho chun tuition alah ding ham, ahilou jongle hoilam khat a chu nikho thalou a che ding ham, ahilou jongle ipi ham khat abol a sum akihol thei chu. Gollhang ho sang nungah ho sum hol them jep uvin tin. Ajeh chu online a ipi ipi abol uva le sum chu amu thou chu. Ahin gollhang ho jong sum hol mo hilou ahi. Hia chu tunia hi, hiche nungah gollhang ho hi ei le ei kihol ding, ei le ei ineh ding kipeh ding ahi. Achaina pa chu ipi ham tile, mipa chun ama ding jong ahol ding, aji acha ding jong ahol ngai hi chu. Mipa chun na atoh lou va le, ama neh ding amu lou ding, chule aji achate neh ding amu lou ding ahi jeh a chu, mipa chun na atoh ngai ahi, ti pa chu ihin suhlang nom u ahi. Tulai mipa tamtah chu itobang um a ti ahile, gel gel jing, gel gel jing chu. An neipi koma jingkah tile amang sei, tujan kamangin, nga tamtah kamu e, sum imu ding hinte, ti ho tabang. Ahilou jongle tujan kamangin khuti e, ahilou le sum lakh 2 la hitin, athuiyin koi hitin, kum lhun phat le building khat nasahpi nge ti. Alunggel um um jing, imacha bol lou mai chu. Hia chu mipa tamtah in alungthim a hi gel gel jing, sei sei jing, jingkah le ajinu koma sei, ajinu lunghan got le, ajinu jong chu tahsan kit, e kum lhun lam le building kanei ding tai ti kit. Ahivang ajipa, apasalpa lunggel chu khat jong lolhing lou ahi. Gel gel jinga, kinep nep jing sanga itoh le lolhing ahi ti pa chu iga sei nom ahi. insunga hin natong ihi diu ahi. Itoh ban uva chu i inneipin atoh jong khoh lou, ichaten atoh jong khoh lou. Aboi chu natong thei la hi ngal, nakum la lhom nalai ahivanga natong lou hela, naji nacha nakivahsah pa chu boi ahi tilou ahi ti hi ani nan iga seinom in ahi. Athumna a iseinom chu ipi ham tile, mipate hi insunga hi akitah u ngai ahi. Matthew bung 5 chang 28 hitin asei in ahi. Koi hijongle numei jon lunga ve a chun, amanu chutoh jonga ahitai. Tulai a mipa tamtah jong hi ana ve leu chun, acha jong thum lang um, li lang um. Ahivanga apotdoh le nupi dang toh nomtah a lhakhom jong um ahi chu. Hichu navetsah chu kitahna umlou ti chu. Mipa chu akitah lou ahi, tia chu hung kimudoh ahi. Abang chu ahile, minu hi itobang in a perfect e, alolhing e, achamkim e ti jongle, mipa hi itobang in a perfect e, achamkim e ti jongle hin, perfect lou ahi, chamkim lou ahi. Eiho a hi achamkim chu 100 lah a 80 tobang chu chamkim ahin. Amavang chu achamkim lou 20 bang ahin. Achamkim lou 20 pa chu ilunga um intin, achamkim 80 chu ilunga umlou intin, hia chu eiho hi iboinau hung um ji ahi. Hiche phat le chun ipi um ham tia le, midang ho hon, midang ho lou ivet u ahi. Midang chun lou abol, alou a chu chang toh, mim toh, changmai, kolbu atu, hoi a hoi mai. Nang jong na in a chu compound nanei, ankam jong natu thei, chang jong natu thei, gam leiset jong nanei, ahivanga na umna mun a gam leiset chu imacha din nati lou chu. Ahivanga na inhengte hon navetna, na inhengte compound navetna, apahcha kho hoi e, chule amaho dinga achang le mim atu ho ahoi e nati chu. Midang compound a um popo chu hoi nasa. Nang compound a um chu ahoilouna ngen namu hi chu. Hia chu abang tengle mipa tamtah jong hin, ijite ho ahoilouna tama tam kimumu mai intin, midang ji ho hoina kimumu jeng ahi chu. Ahile hichete chanu kho o, kachanu hi la o, iti nomna jong maithei. Hichete chapa kho o, avangpha val uve, tobang chapa anei uvin, ei chapa chu khu hi la o, iti nomna tam ahi. Amavang, adihtah pa chu ipi ham tile, midang compound a pahcha ho hoi nasah chu, nang compound a jong pahcha um ahi, twichap in lang phaten sem le chun, nanga jong pah ding ahi, ti pa chu ahi. Ahin mipa tamtah in chulang chu kigel lou intin, mun danga um popo chu hoi kisa, eikoma um popo chu hoilou kisa ahi. David bang chu leng inpi a um ahi chu. A in chu nom a nop di chu, mu chu kimu khapon hijongle, lengte in chu nom teitei ding ahi. Tulai a mihao thei khat le ni in bon anop ma ahile chun lengte in chu nom teitei ding ahi. Lengpa, David lengpa umna chu nom teitei ding chu ahivanga avetna, ama umna mun hilouva mun choma, compound choma Uriah inneipi chu amu kha ahi chu. Hia chu ama dinga chu a in a chu ajinu jong, achate ho jongle adangdang tamtah umpa chu aman hoisa louvin, hoijo le tuijo dinga agel, ahilou jongle deium jo agel chu compound danga ho joh chu aman. Ahihon asei uva le mipa hi kum 40 a pat a kum 55 sunga hi mipa tamtah hin jithah anei nom ahi ti chu. Numei anhel nom ahi ti chu, chuchu tulai a mi tamtah, kei jaona mi tamtah akhang itu laitah hung hi ahi. Hia chu mihon asei uva le kitahna langa hi numei ho le pasal ho kitahna lang hi avet kah uva le numei ho kitah jo ti chu. Numei le pasal nupa kikah a hi akitah jo hi numei kitah jon, pasal hi kitah lou jo. Amavang numei hon hedoh lou ti chu. Iga seinom chu ipi ham tile mipa hi insunga hi ajinun jong amonpi ngai hi chu. Achaten jong kapa hi ima boilou, ajinun jong kajipa, kapasal chu ima boilou ati thei ngai. Hia chu tuni hin mipa ten Bible chang sei chu, najon lunga kive jong chu ajonga ahi ati a le chun, tulai a eiho jouse keima jaona ibonchauva hi ngaito ding le kivenna ding tamtah aume ti pa hi iga suhlang nom u ahung hin ahi. Abang tengle hin program jong hi mandan jong thip ngai hin. Abang le eijong pastor kihin tin, local church pastor kipu jing in tin, program kigong ji, speaker pa hung a le hilai a gisah ding, chutah le an neh hiche bolpeh ding, phat le, ache phat le, alou thei lou a thilpha kibol nom chu, pastor ho chunga thilpha bol phat le, 1000 gonpeh ding tia kigong toh chatlupna jong ready, aneh chah ding jong ready, a envelope ding jong ready, abon a ready a kikoi chu. Ahivanga chu speaker ikou penpen chun nungah ni hin pui nalai. Councillor ding pasal ni hin pui nalai. Agina ding jong umlou. Aneh chah jong kigong lou. A budget ding jong toh lou ti mai chu. Ahivanga chu ipi dinga chu nan pui ham kiti thei lou chu. Hiche tabang hi a chu kei vang chun kache le kavale na chu min changa ikou le changa che ding, counsellor khat angai, camp director khat ngai, nan hol angai tel holpi ding, artist angai in kakikou tauve tile akikou le khoh lou, ale kakikou uvin la chun aum in nahung phat le hin kilhonpi u tile khoh lou hi. Hiti ho jouse chu hitalou hela, koima chan jong angaichat jong hilou hela, hitia chu kilhon lhon, kilhon lhon a le chulai chun thilse aume ti chu ihe uvin ahi. Hiche chu church program seh seh hilou, mejoh hon jong. Chutah le hoilanga bazar kai hon jong. Chutah le hoilai lai hijongle ibon uva dinga dihsoh kei ahi. Hichun hiti ho jouse chu atam teng le chun boi ding ahi. Hia chu pate ho jouse, nute le chate le insung mite hon munpi umtah a vet thei na dinga hichu hetthem angai e. Akhuti lou a le nute chaten eimunpi jou lou ding chu chu danger mama ahi ti chu iga sulang nom in ahi. Tu suna hi pate ijat ham khat hi nuten namun u hinam ti hi doh thei ahi. Chaten amung nadem ti jong doh thei ahi. Najinu phone khu nangin kichoi in lang, ahilou jongle mipa phone chu ajinun kichoi hen lang, hapta khat kilheh to hen le ipi ti de. Minu phabep chu ngam lou mai thei chu. As, aman hin phone kale ti mai thei chu. Ka ex pa toh kakihou jing a ti mai thei chu. Mipa khat le jong chu, as, nanu vin ka phone achoi toh aboi. Khatvei a chu ama chun text in bol kha lou ti mai thei chu. Hia chu tua iga seinom chu ipi ham tile, insunga mipate hon, insunga hi mun umtah a insung umdoh ding pa hi eiho mopohna ahi ti chu iga sulang nom in ahi. Alina chun ahile, mipate ho hi jillai kihi chu, simlai chapang banga kium ahi. Hiche simlai chapang bang ahi na ding chun Bible chang khat sim utin, First Peter bung 3 chang 7 a chun hitin asei in ahi. Chutobang ma chun inneipute ho, numei chu nangho sanga hatmo jo, belkeh bai ahiu heuvin, chingtheijin chenpiuvin. Chule amaho chu hinna, lungsetna nachanpiu ahijeh chun jabolun, nataonau adal louna dingun. Hia chu Peter lekhabun asei chu, numei ho hi lhasam jo, weaker ti chu. Numei ho hi alhasam e ati lou pi chu. Numei ho hi lhasam jo. Pasal jong numei jong alhasam sa. Ani nia lhasam. Ahivang numei hi lhasam jo ati na ahi. Pasal jong numei jong ani nia weak. They are weak. But nute ahilou le numei ho chu weaker, lhasam jep tina ahi. Ipi damdol a lhasam jep ham tile, tha le jung ahi. Lekha hemo jep hilou. Lhagao milou jep hilouvin. Tao hatlou jep hilouvin. Chutah le sum hol theilou jep hilouvin. Atahsa hatlou jep ati ahi. Atahsa hatlou ahi. Hia chu thil gih dopna lang hile, lhai kitetna lam hen le, ipi pi lam hijongle, ipi ham tha lang hi, ei sanga thachol bai, ei sanga hatlou ati na ahin. Amaho toh chun nachen khom u ahin, heuvin ati chu understanding, aban teng le chingthei uvin, be careful tina. Chihthei tan ding jong asei nalai chu. Nute ho hin, amona diu hi, a process ti chu, ipi ham thil khat kibol a, lhung lou lai, a goal, a target lhung lou lai. Inneipu chun ahile, in isah diu, in kisah chai diu, in a ichen diu, ti chu inneipu, apasal lungthim a um ahi chu. Inneipi lungthim a chu ipi um ham tia le, in sah phat le kun ding, ipi ham khat gabol ding, thih khat gaheh ding, lim kilah ding, ti ho chu. Inneipi thanopna ahi chu. Inneipu chun in kisah chai chu alungthim a agel chu. Inneipi chun in kisah chai lang sanga chu, akisah pet tah a panlah dan khu thanom ahi chu. Thih gakai ding, cha ga-om ding, gakiseimo ding, ti ho khu ama lungthim a um ahi chu. Ahivang pasal pa lungthim lou. Hia chu pasal hon, na inneipi teu hethem uvin, ati pa chu, hiche tobang lungthim chu nei hi. Nang na lunggel a na in sah chai ding bou nagel ahi. Ahivang chu chu gel lou ahi. Na inneipi chun, akisah pat na, ipi bol ding ham. Tui khai ding ham, ipi bol ding ham. Cha om ding ham, ti oi. Inneipu te ho bang hi, jummo thu hilouvin, nupa chu akichen a le, akikoi a le, inneipu te chu, okay, fine, lunglhai sel ahi chu. Inneipi te chu, chuti chu hilou ahi chu. Romantic tah um um jing ni thanom ahi chu. Mun khat a iche a hijongle, inneipu toh, cha adon khom ding ham, ipi ham khat abol ding ham, nungah gollhang umchan tho tho jing ding, ti tobang hi, numei ho lungthim a um ahi chu. Romantic tah um ding. Valentine's Day jongle gache kit, ti ho ahi chu. Pasal tamtah chu, ipi ham Valentine's Day jong kihelou chu. Numei ho chun Valentine's Day gel gel jing ahi chu. Gari a tou a jongle la romantic deu khat ngai ding ti ho thanom nalai chu. Ahilou in a tou khom a jongle light jong chu aha vah lou ho vah ding ti ho jong. Khatvei vei jong Galjang resort na kiche hen lang, kitou khom hen lang, neh thei kine khom hen lang, lim kila hen lang, status a ki upload le ti ho bang chu numei ho lunglut nei chu. I kikheh nau chu chu. Hia chu, inneipu te ho, na chenpiu, na inneipi te ho, he uvin ti, hethem uvin ti chu. Ajeh chu amaho chu, achaina pa chu avet u ahipon, akikah lah chu avet u ahi, ati chu. Pasal ho bang chu ahile in room len ding, compound len ding, nom e, ti chu. Numei ho chu, chu hilou chu. Asen a sensitive, alungthim u chu, anu, anu bei apah kipah bei. Pasal ho a chu chu hilou chu, in alet pou a le kholou chu. Ais, compound len e, gate alen e, nom e, nom e, nom e kiti chu. Numei ho a chu chu hilou chu, bu ahon pet na ani lhisoh thei chu. Ipi jeh ham kihelou. Ajeh jong kihelou, bu ani hon, ani lhisoh, ani lhisoh. Iga chia, asna mel hoi tave, ati le hung kipah kit. Akipana jong, imacha jong hilou. Abu hon tui hi jongle, as tuni lha na bu hon chu tui e tile. Kipah, kipah. Kan thu be dem, kan thu be dem. Ame hon dan style in sei kit ve. As chi chu chu kalha, chi jong chu kalha. Malcha kalha, chai a chi chu kalha tin. Kan so be di, kan so be di. Iga seinom chu ipi ham tile numei ho hi sensitive chu. Alung u dong intin. Imalou pou pou a ana lhisoh intin. Imalou pou pou a hi ana kipah ve tau. Pasal ho a chu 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 hilou chu. Paomo lou a chu koiham khat in boina tua jongle kimo lhisoh lou chu. Hindi film ijat kive jongle pasal ho lhisoh ti chu aha aha chu. Numei ho chu Hindi film ave la kap kap jing, Korea film la ve kap kap jing, Turkey film ave na kap kap jing. Pasal ho chu Turkey film kive nom lou chu. Tamil film kive nom chu. Khatvei khat na le kilometer 1 leng ho kive nom. Numei ho a chu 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 hilou chu. Hia chu ilungput u kibang lou ahi. Hia chu Bible in na inneipi te ho chu hethem uvin. Numei ho bang chu thil khat aboi a le a problem chu asei u chu. Chi chu boi e. Tui kai talou pi hi. Ina lou ham, tui kai lou pi, tui kai lou pi. Ti chu hi hi kom chu. Pasal ho chu tui akai lou a le, abul lang se ve tata. Abul lang a chia tui chu aka sem phat na hung ahi chu. Pasal ho chun boina um a le a solution kihol ahi chu. Electric vah lou, lang hi boi hi ve ta. Sem phat. Lai jong hithei lou, ale, ipi ti do, anoi apa kou hite, hung sem pha ho ti chu. Numei ho a chu kou di jong got lou chu. Abul lang se ha, le lang se ha, asem thei khat kou di ha jong um lou chu. Chi jong se, chi jong se, light jong vah lou, fan jong kipei lou. Iti kihin nam cha hi, ti chu hi chu. Bu jong kei hon hilou ham, pon jong kei sop hilou ham ti chu hung doh hi chu. Ipi jeh ham tile numei ho chun a problem bou asei nom chu. Hiche kabol a le pha ding ahi ti chu alungthim a hi. Agel umna chu hijongle alhangpi a chu numei in chilang chu gaboipi khalkhal lou chu. Bible in asei chu numei ho hi lunglhom jo le thalhom jo ahiuvin, inneipu te hon nachenkhompi u nahetthem uva phatecha naumpi diu ahi, ti pa chu. Hiche chun ipi avetsah em tile, pate hon ijil diu atam e ti ahi chu. Mipa kimkhat chu kei het kalval nahet uvam. Kabol bol, kasei sei bol tau, chat hih tau, bol hih tau, khuti tau. Hiche chu bol tang ti chu hichu. Achaten, he pa, hiche chu hilou chu, naho khang lai chu ti vang kiho khang ahi thei lou, hithei lou, ti chu hichu. Hijeh chun mipa tamtah hin 1917 ahilou le 1950 khang lai a, ana bol thei jeh a, achapan jong abol thei ding ahisah chu. Hithei lou hichu. Nang chun kei voi achun masa kahi, voi achun masa chu naja ding ahi ti chu. Nachate chun voi achut lou chu, ahi chu voi jong um lou chu. Nachaten atham masat pen jucha chu mouse, computer mouse atham chu. Hiche computer mouse nakitham cha nakhut kithing ding, imacha nabol thei lou chu. Hijeh chun eihon isei u chu, nang kum 20 nahin, kei kum 20 kahi lai a chu, thing hiti ti kaphuh ahitai, nang ima naphuh jou lou itiu chu. Tua phuh ding jong um lou ahi. Hijeh chun mipa tamtah in ama bou hi ahe a kigel ahi chu. Agel jouse chu, chulai khang a, khulanga kaum lai uva, Lenglong langa kachen lai uva, Vangaitang kachen lai uva. Ahilou jong hilanga kaum lai uva, hiti ahitai ti isei u chu. Ahivanga hiche lai, nang he nakisah lheh vanga, nahet lou tam vang. Phone khoi ji jong nahet talou. YouTube bol ji jong nahet talou. Lekha sim dan jong nahet talou. Na inneipi in tamtah hi nahet lou tamtah angaichat um ahi. Hiche chu nakijil ngai ahi, tina ahi chu. Hijeh chun hiche man a chun pasal ho chu numei noiya kun ding tina jong hilou ahi. Ahilou numei ho jong chu alen jo e, aneo jo e tina hilou. Pasal le numei hi kibang tan ahi. Numei jong 100% mihem, pasal jong 100% mihem. Amavang chu ichenkhomna a chu, numei ho lunggel chom diu, pasal ho lunggel chom diu, numei ho hindan chom diu, pasal ho hindan chom diu. Hichu chu pasal hon hajil a ajil ngai ahi. Ahajil chan uva insung nom ding tina ahi. Ahajil lou uva le boi ding ti ahi. Achaina a chun ahile, pasal hon insung hi ngailutna ahin pohdoh diu ahi. Bible chang khat, Ephesi bung 5 chang 25, Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng bang tah chun, nanghon jong na inneipite cheng u ngailu uvin. Chang 28 na chun, chuti ahi jeh chun, inneipu hon jong inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile inneipi ngailua chu ama kingailu ahi. Colossia bung 3 chang 19, pasal hon na inneipiteu ngailu uvin chule nunbol hih un, ti chu. Hia chu Bible chang ho ivet na le chun, pasal ho hin inneipite ho hi ingailut diu ahi, ti pa chu hi kom ahi. Na tahsa na ngailut banga, na inneipi jong nangma tahsa a chun na ngailut ding ahi. Jesu Christa dinga chu houbung hi ama dinga atahsa amou ahin, aji ahin, angailut banga nangin jong naji na ngailut ding ahi ti chu ahung hin ahi. Ngailutna hi numei hon angaicha uvin. Ngailutna jong hi chom chom a hi numei ho hin amu nom u chu. Tekahna banga gift ga pe ho hi numei ho atha thanom ahi. Pahcha pe kiti ho. Ahilou jongle, ipi ipi ham, pate nikho, nute nikho, chate nikho, jat chom chom iman na lah uva hi, nute ho bang chu, nute nikho teng le khun, amaho khun, ijam tile, ngaichat ana nei mai tiu chu. Nute nikho hi khel khel hih jongle, hoilam khat na khu, ajipa a, apasal a kona hi, thilpeh chang leng ti ho, angaichat diu chu. Ahivanga pasal ho dinga ahah hah ahi chu. Ipi dinga hah ham iti ahile, numei ho hi ipi ipi vang kipah lou u chu. Kipah lou nau chu ipi ham tile, bazar lai che a me in chu ahile, na cho tam uva le, hung kiti ve ta. Akit na chu lhom deu in cho le, lhom chan in cho e, hung kiti kit. Changmai in cho le, chi hi, changmai mei mei hi la, na lon a hilou pi la, hung kiti. Na lon changmai nan cho mo ham. Vohsa in cho a le, athao tam uva le, ti chu hi chu. In sat sah le, na sat sah dan neo uva le, ti chu mei chu. Sana khat chu 10,000 man a na chohpeh le, ama dinga chu hoilou hi chu. Kipah beh lou chu. Ahivang ama deidei na chohsah got na lakh 1 man a chu na choh jou lou ding. Hia chu aphapen chu ipi ham tile, nute ho hi, ipi ham khat khat, Christmas kahepoi, New Year kahepoi, a birthday kahepoi, ahilou jongle nute nikho kahepoi, iti ham khat phat le hin. Sum ne account a sum ama le, bazar na che le, na deitah in kicho o, kei in ka gift dan in bol hite, tile chun, nom a nomsah diu chu. Kengkoh jong hung kite diu, ipi ipi in kicho diu, bill ba hele, ipi ipi hele. Chu in ahung lhun chu complain bei hi chu. Ahin choh pen chu, nang hin choh jongle chun, na lhun phat le, ali ne ti mai thei lai chu. Ahia chu ama le ama nan kichoh phat le, phai chu. Hia chu nute ho hi, bazar kai phat le hin, pate ho hin, amaho le amaho ikaisah le, nom pen ahi. In mun khat a itou a chai don a, WhatsApp ivet na, nute chu second hand ithinsah le kichai. Second hand athin sunga jong khu lekha kisim le bu khat beh kisim chai mai thei. Tamtah athin doh ahivanga achoh chu khat bou ahin kichoh ti ho bang. Mi toh kina kit nalai. Kei kachang poi, chi chu kei a ta na chu kit nalai. Mi ho pastor pi lai lai um ti nalai. Ahilou le deacon pa jinu ahi ti kit nalai. Chi chu hi chu, hia chu, numei ho hin, ngailutna pa hi pasal ho a kona hi, alim vet thua adei u chu. Pasal ho chun, ka ngailut jeh a ka kichenpi nahi la kiti chu. Ka ngailut lou le nang pi ka peh mang talou di. Ka ngailut jeh a na chen chen hi la. Ka ngailut jeh a, hitia hi na chen a bu le sa, hitia i neh khom a, hitia ka pui le le hi ka ngailut jeh la. Numei ho chu chu ngailutna sim lou chu. Amaho chun ipi ham khat eikipe le ti hi chu. Tehse bet but jongle Valentine's Day tin rose san khat kipe le chu me chop chop nalai ding dan. Hia chu numei hon ngailutna expect pau hi. Pasal hon ka ngailu e tia i kichenpi u chu. Thi tokah dinga ka kichenpi hi. Pasal ho chu kihai ta hi kium melbul chu. Mother's Day ti jongle hung chi tate, pate ni khom chi tate. A birthday pha, jing na birthday ham o, he pha, he pha, he ti kichai ta chu. Ama chu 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 hilou chu. Ipi ham khat beh bol ding. Banner jong kisem le dei nalai. Cake jong bol kit ding nalai. Ipi pi nalai. Chuphat le von jong akikhui kit ding nalai. Ti ho chu hi chu. Hia chu numei hon ngailut expect pau hi, paten igel pau hilou hel ahi chu. Hilou hel kiti le la, abon vang chu hipon tin o. Abon chu hipon tin, nuten ngailutna ati pau hi, pate a kona, ipi ham, natoh bei a ngailut athisa ti tama ho lau hi chu. Gift bei a nei ngailut hi kapom poi ti guthim hiu chu. Minu phabep kum tam ho chun imacha boisa lou di chu. Tulai a khangthah nute dinga chu ipi ham khat beh chu expect ahin. Chule nute ho toh hin mipa te ho bang hi, na leitur a car na sop, dahkal khat car na sop, sabon a surf na bol a, ipi pi na bol a, hiti chu na tham, na tham, na hung che, na hung che jing. Ale tui na bol, na neipi jong kot, nang jong na kot, lel a lel chaina chu. Hei, lel um e, dahkal khat val gari kisop, ti chu, nang chun, tuni kan neipi toh 1 hour, dahkal khat ka umkhom lhon e ti chu. Na neipin chu umkhom a sim lou chu. Aman chu chu, akivop ma sim lou chu. Ahilou jongle lou na lho hon, pung 10 a pat a nilhah lam, pung 4 chan lou na lho hon, na che hon, na hung hon. Nang chun nilhum kei a na neipi toh kivop ma na kisim chu. Na neipin asim lou ahi o. Na neipin asim chu ipi ham tile, common room ham a na tou a, gari ham na tol pet na, akhut na tuh khu, chu khu umpi a sim chu. Asam na ga jutpi ham. Ti ho na bol ho khu ama khun umpi, umkhom a lah ahi chu. Alhangpi a tiu hi a chi, mi jouse chu kitoh lou ding ahi. Hia chu alhangpi a chu, nute ho hin, pate a kona ngailutna hi avet nom ahi. Hiche ngailutna pa chu iti vet nom ham tile, toukhom ding, chuphat le akhut tham ding, ahilou jongle alengko beh ding, beh ding ti chu ha beh beh ding hilou a. Ahilou khat chu ha beng ni beng bun ati. Ahilou le asam jut ding, chi chu amaho hin quality time a lah u chu. TV na vet khom hon, nilhah lang an neh jou a pat a pung 3 TV na vet khom hon. Nang chun na neipi toh pung kah thum hinkho na man khom a na lah ahi chu. Aman sim lou hile chu. Aman chu chu umkhompi a sim lou chu. Ipi jeh ham tile, nang chun na pachat lou. Nang chun akhut na tuh lou ham. Ahilou jongle akoma phatecha na um lou ham khat chu ana hi ji chu. Hia chu nuten ngailutna avet pau le amu pau hi paten geldoh ji lou ahung hin ahi. Pasal ho hin bu ineh uva, ivahsetna ineh khu atui e tia kila hi chu. Numei hon chu khui lou chu kivah hih jongle atui e ti kipah e. Chutabang thima chu mai chu. Compliment pe ding. Ahoi e, apha e, khuti, as na sam itia nan kisuhsan a, as na kilom tave ti ding khu ni nga la lou chu. Apasal hon la, numei ho sam kisuhsan, imacha ding hung kitipi lou na. Pa lou la nisin lut jongle, imacha ding kiti lou. Pon ve sing khat mana ve jong, imacha ding hung kitipi lou. Asam a la mitmul ipi abol a, asao te, akem te bol jongle, imacha ding kiti lou. Abang le amitmul u aho diu, abang le asam u asujang diu, abang le asukon diu, abang le asuhsan diu, abang le atamchom diu, ti ho chu hi chu. Pasal ho dinga chu ipi kibol ham jong kihe lou chu. Mi tamtah in ihet lou chu, kei jaona. Amaho khu pa lala chi hung lhun phat le khun, gate hung lhun phat le khun, hung vahsang sung ve tau. Amaho gel a chu, as, na hoi tave ti le kilom e chu, in la kihe mo mo lou na. Janga suhmang vanga chu in, ahoi chom jong kihe lou chu. Ahivang amaho gel a chu, i lhun phat le, as, na sam nan kisuhvom ha, nan kisuhsan ha. As, na tin chu nan kisuhtheng ha, kiti le kilom e chu. Amahon chu chu gel, eihon chu chu ana kihe pha lou e. Pastor khat le ajinu hi kinana jeng hon chu, ipi jeh ham tile, ajinu kihoisah va. Kihoisah ti chu, hon kai chi di jongle kigong gong jing a, bilba toh, sam toh, kengkoh toh, avon tah chu bol bol jing, kina hon. Shopping mall a chi jongle, an neipi, choh ding, pi ding, kihoisah ding, alongle, parlour a lut ding, in hung lhun phat jong kivon ding, kijem ding, kijem ding, hon jong phat chang a lut thei lou ti chu. Pastor pa lunghang hang jeng. Achaina hin, pastor pi hin asei chu, pastor pa koma hi, lunghang hih in, ajeh chu, na jinu ha hoiya kakihoisah, kakijep hi, nang dinga kakijep hi ati chu. Kei hoimo dehduh leng, nang pastor nahin boi ding ahi. Hia chu pon hoi kakive a, chujongle kamai kakisuhtheng a, kasam kakisuhhoi a, hoitah a, phatah keicha kom hi, naloupina joh ahi, ipi dinga namah ham, ati chu. Hiche phat chun pastor pa chu alungdam e ti hi chu. Numei ho jong akihoisah u hi, pasal ho dinga jep hoina ahi ti man chun. Bazar na kai jongle lipstick anun nun lang, ham abol bol in lang, bazar la jong von akhel khel le dihlou ding ahi. Ahivang chu achang chang le amaho jong avon ho hoitah in kibol uva, ahung kihoisah uva, phatah a um pau hi. Pate themkhat in jong ihetthem uva, amaho phatah a kivon u hi, kei a dinga jong loupina ahin, amaho dinga pha ahin, mi vet dinga vet lom in Pathen loupina ahi tia, lah dinga pha ahi. Amavang Bible in ahin kham ji khu, sampah jem le jat chom chom a kivon a, achondan hoilou beh ho asei ahi. Hijeh chun, achondan akhandan suhsah beihel, ahivang avon ivet na le ahoi ahoi, hiche pa khu Bible ama ahi. Achondan akhandan ahoina a le, von hoi von pha ahin kivon na hijongle, pate hon jong hetthem angaina pa jong chu tunin iga sulang nom in ahi. Hiche ho jouse chu nute hon insunga Bible in pasal hon najiteu ngailu uvin ati khu, nute hon ngailut pa khu, eihon athi tah a dinga ka in a kachensah kangailutna ahi iti vang uvin, nute ho hin ipi ham khat angaichat be u ahi. Hiche pa chu paten hetthem angai ti chu iga seidoh nom u ahin. Pate mopohna ngai sei uvin ahi. Khatna chu ahile pate insunga hi lamkai ahi, puitu ahi. Amasapen ding, Pathen thu a pui ding, insunga pastor a pang ding, chule insung vengtu a pang ding ahi. Anina isei u chu ipi ham tile, pate hi insunga hi natong ding ahi. Ajeh chu natoh kiti hi Pathen in chonset masanga akoi ahin, natong lou chu chonse joh ahin, hijeh chun ama chu aji le achate holbaisan, ima jouse chu ama chang ding ahipon. Ama joh chun na atoh ding, aji acha jong natoh ji ahil ding, insung pumpi chu hitia chu Pathen angsunga ahilou jongle, amaho in dinga jong natong hidiu ahi. Athumna isei u chu ahile, mipa ho hi itobang hidiu ham tile, amaho hi insunga hi kitahna hin polut hidiu ahi. Ajinun avetna aginmo thei, achaten avetna aginmo thei, ti ho khu hilou ding. Hiche na dinga chu kiven ngai ahi. Iti kiven ding ham itile, eima ipasal ihi a le, numei dang toh single single a kivop program semkhom lele ti ho tobang, ahile jat chom chom ho tobang hi eima le eiman vendoh ngai. Chujongle phone hihen lang ipi hijongle choi jouse hi ibonchauva haven a iven diu ahi. Chuti hihen lang le insunga monpi umtah mipa ihi diu ahi. Iphone u le ijinu phone u hi hapta khat akilheh to jongle aboilou thei dinmun ihi diu pa hi ideisah u ahi. Alina chu ahile, insunga mipate ho hi ahepen a ikigel lou diu ahi. Chaten ahet tamtah ihet talou, nuten ahet tamtah ihet talou. Hijeh chun nuten ipi angaichatna, chaten ipi angaichatna, ipi hi phajo ham ti ho hi pate ho joh ikithem chuh uva, kei lunggel cheh vang kajinun hitobang agelin, kei lunggel cheh vang kachan hitobang agelin, hijeh chun hiche joh hi ahoi ahi, kei seh seh gel hi aphapen ahi tia ilah lou diu ahi. Abana achaina chule, insunga ngailutna hung kondohna dinga ijakai hin sutoh ding chu mipa ahi. Hiche mipa chun, minu chu aman, kangailui tia akichenpi hin ama jongle, nitin hinkho hi, nute hinkho hi avetna, angailutna chu gift ape ding ham, ahilouleh ama le ama kichohsah ding ham, phat aman khompi ding ham, gari sop khom seh seh lou, louva, hitia chu chang le mim ho tu seh seh, nilhum kei lou kon seh seh chu hilouvin, amahon angaichat umkhom pa chu ahin, chujongle amahon atoh atham ho, ahoi e, apha e, aloupi e tia gapachatna akivon dan ho jong chu, eia dinga phachom mama ahi ti hetthem pa hi, nute dinga insunga ngailut tamtah hin podoh thei jin, hiti ho jouse hi bolkhom leu hen, Pa Pathen chun mipa ho jouse le insung mite ho jouse vang eiboh diu, eiho dinga lolhinna hiding ahi ti hi itahsan jiuva ikitilkhou u hihen lang, iseidoh jouseu ibonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpeh cheh tauhen.